Maga ki, Ambo? Makata sedding aleku, Nak. Masemmetto paje kapang. Pole memang ki pegang, Bo. Anu je. Pole ka gelungnge onnang. Pole ka maddongi. Nah, liu pellana essoe. Masemme bawa kassa. Rasa tongekka. Ai, nappai makkoro makata si. Masemmessi. Wasessi engka Ambo makkunrai tonro lege-lege. Jadi kete-kete ki si Ambo. Awwe Ambo, playboy tongekko iko. Ah, maksudmu, Nak, napaja na playboy? Pensiun na kasi. Ke pale bedda tapake Ambo e. Hei, mana ke bedda? De so melo perawatan, Nak. Ai, racikatona kapang meleka. De Mbo, tanya bedda biasa ye. Bedda BDM namanya, bedda dingin maming. Bedda dingin? Aga kegunaanna itu? Manfaatna BDM mengobati gatal-gatal, mengobati gizi buruk, mengobati lingkau, panas dalam, menyembuhkan luka, menambah nafsu makan. Kalau ada anak-anak susah tidur, dipakaikan ini cepat juga tidur. Pokoknya banyak manfaatnya, Mbo. Ah. Mega tomo tu di? Iye, apalagi dia, Mbo, tetep pakai. Mantap, Mbo. Nah. Iye, BDM, bedak dingin maming namanya, Mbo. Weh, Masya Allah. Coba, Mbo. Campur kuai, nappa beddaki, nappa matinro ki, Ambo, supaya nyenyak ki tidurta. Mai pale ku he. Kupake. Siapa tahu paja ka masemmeng kupake wina. Amae, Ambo, memme tongeng tinrona pura mabbedda BDM. Massolo toni bebbe elona. Makanya guys, pakai BDM. Manfaatnya banyak loh. Khasiatnya udah terbukti juga. Pokoknya mantul. Oh, Indo Eva. Tabe, Nak. Wedding to menyembuhkan luka idi. Wedding ga luka dalam hati. Tania magana kasi, Nak, engka janda pura tolak ka. Wedding ladde atikku. Nah, itu memang kata-kata ki, Ambo, laduppai tu kena tolak ko. Teruntuk burane dan makkunrai. Narekko jombloko, aja mumasara. Taroni jombloki, asalkan mapacci bateta mapake, terus mawangiki. Namu maja tappa, santai mako, pede mako. Kenapa? Namu jombloki, tapi ku mawangiki, jokkaki sibawa anggotata, de'to na terganggu. Jadi aman ji. Aga ku idi tona jomblo, maja toni tappae di bawah standar mukae. Nampa macarepa batena mappake, ku massulara'i ero sulara'na. Pasti topi napa nasessa'i, maddekkeni rainna. Hei, nampa meloko lolongeng cowok atau cewek. Otti bonyok mulolongeng.